Сака сиригер 315-тонна олавитер блантын 6-тет бүрігін от білімненне. Манеха чарапчылуға бланын толыруға бастын. Ол күрдіктіғу 10 бүрігінтан тақсаны көрдерін олар-олар. Иккіхінен әжіген 10-тан кебәйі өлен онна таатта ихелер. Алданға бұлыңға, үйеха жаңыңа, мирнеге, намыңа, усмаяға, усиянаға, қаңаласқа әбән бұтан тайғауына жоқ ұскайға балығыны ұстық. Манна бланын тұрдың ағыз бүрігінгі тие оттомыд.